chanter. Alléluia, Alléluia. Acclamez le Seigneur de l'entière, servez le Seigneur dans l'allégresse. Allez à lui avec des chants de joie. Dès le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia, Alléluia. Sachez que lui, le Seigneur est Dieu, il nous a fait, nous sommes à lui. Son peuple est le troupeau de son bercail. Dès le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia, Alléluia. Allez à ses portiques en rendant grâce, entrez dans ses parvis avec des hymnes. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Dès le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia, Alléluia. Oui, le Seigneur est beau, oui, éternel est son amour. Sa fidélité demeure d'âge en âge. Dès le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia, Alléluia. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui était, qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. Dès le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia, Alléluia. Hymne des vendredis, page 22. Nous te rendons grâce, unique Seigneur, toi qui sondes les cœurs, juge miséricordieux. Nous te rendons grâce au Verbe éternel, descendu jusqu'à nous parmi les hommes. Impassible, tu as voulu souffrir, donnant aux condamnés ton impassibilité. Justice que ton jugement, humilité ton commandement. On t'a traité comme un ennemi de Dieu, on t'a enchaîné comme un malfaiteur. Bafoué, méprisé, abandonné par tes amis, tu as accepté une sentence injuste. Pour une parole, tu as été giflé, pour ton silence condamné. Couronné d'épines, chargé de la croix, tu as été élevé de terre. Nous te rendons gloire, Père, donateur de vie, Fils exalté dans la gloire, source d'espérance. Esprit de Dieu, donc nous adorons, maintenant et pour les siècles sans fin. Amen. Psaume 68. Seigneur, nous avons vu le prix de ton amour au milieu de ton temple. Seigneur, nous avons vu le prix de ton amour au milieu de ton temple. Sauve-moi, ô Dieu, car les hommes sont entrés jusqu'à l'âme. J'enfonce dans la bourbe du gouffre et rien qui tienne. Je suis entré dans l'abîme des eaux
et le flot me submerge. Je m'épuise à force de crier, ma gorge brûle. Mes yeux sont consumés d'attendre mon Dieu. Plus nombreux que les cheveux de ma tête, ceux qui me nuisent sans cause. Et plus foisonnant que ma chevelure, ceux qui m'en veulent sans raison. Cela que je n'ai point dérobé, il me faut le rendre. Oh Dieu, tu sais ma folie, mes offenses te sont connues. Qu'ils ne rougissent pas de moi ceux qui t'espèrent, Seigneur Sabaoth. Qu'il n'ait pas honte de moi ceux qui te cherchent, Dieu d'Israël. C'est pour toi que je souffre d'insulte, que la honte me coule le visage. Que je suis un étranger pour mes frères, un inconnu pour les fils de ma mère. Car le zèle de ta maison me dévore, l'insulte qui t'insulte tombe sur moi. Que j'afflige mon âme par le jeûne, et l'on m'en fait un sujet d'insulte. Que je prenne un sac pour vêtements, et pour eux je deviens une fable. Le conte des gens assis aux potes, et la chanson des buveurs de boissons fortes. Et moi t'adressant ma prière, Seigneur, au temps favorable. En ton grand amour, réponds-moi, ô Dieu, en la vérité de ton salut. Tire-moi du bourbier que je n'enfonce, que j'échappe à tous mes adversaires. Que j'échappe à l'abîme des eaux, que le flux des eaux ne me submerge. Que la bouche de la fosse ne me râpe, que le gouffre ne me puisse dévorer. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, nous avons vu le prix de ton amour au milieu de ton temple. Réponds-moi, car ton amour est bonté, en ta grande tendresse, regarde-moi. À ton serviteur ne cache point ta face, j'étrangle vite, réponds-moi. Approche de mon âme, venge-la, à cause de l'ennemi, rachète-moi. Toi qui connais ceux qui m'insultent, Mes oppresseurs sont tous devant toi. l'insulte m'a brisé le cœur, ma honte et mon affront sont sans remède. J'espérais la compassion, mais en vain, des consolateurs, et je n'en ai pas trouvé. Pour nourriture, ils m'ont donné du poison. Dans ma soif, ils m'abreuvaient de vinaigre. Que devant eux leur table soit un piège, et leur abondance un traquenard. Que leurs yeux sont ténèbres pour ne plus voir, fait qu'à tout instant les reins leur manquent. Déverse sur eux ton courroux, que le feu de ta colère les atteigne. Que leurs enclos deviennent un désert, que leurs tentes soient sans habitants. Ils s'acharnent sur celui que tu frappes, ils rajoutent aux blessures de ta victime. Charge-les tort sur tort, qu'il n'ait plus d'accès à ta justice. Qu'ils soient rayés du livre de vie, retranchés du compte des justes. Et moi, courbé, blessé, que ton salut, Dieu, me redresse. Je louerai le nom de Dieu par un cantique,
grâce. Cela plaît à Dieu plus qu'un taureau, qu'une forte bête avec cornes et sabots. Ils ont vu les humbles, ils jubilent, chercheurs de Dieu, que vive votre cœur. Car le Seigneur exauce les pauvres, il n'a pas méprisé ses captifs. Que l'acclament le ciel et la terre, et la mer et en eux tout ce qui vit. Car Dieu viendra sauver Sion et rebâtir les villes de Juda. La lignée de ses serviteurs en hérite, et les amants de son nom y demeurent. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, nous avons vu le prix de ton amour au milieu de ton temple. Premier chant du serviteur, page 285. Voici mon serviteur que je soutiens, mon élu qui a toute ma faveur. J'ai mis sur lui mon esprit pour qu'il apporte le droit aux nations. Il ne crie pas, n'élève pas le ton, ne fait pas entendre sa voix dans les rues. Ne rompt pas le roseau broyé, n'éteint pas la flamme vacillante. À coup sûr, il fait connaître le jugement, les îles attendent ses instructions. Il ne vacille pas, n'est pas broyé, tant que le droit n'est établi sur terre. Ainsi parle le Seigneur, qui a créé et déployé les cieux. Lui qui a fermi la terre Et produit sa végétation. Je t'ai appelé dans la justice, je t'ai pris par la main. Je t'ai modelé puis destiné à être l'alliance de la multitude. Je t'ai fait lumière des nations pour ouvrir les yeux aveuglés. Tirer du cachot le prisonnier, de prison les habitants des ténèbres. C'est moi qui suis le Seigneur, tel est mon nom. Je n'excéderai pas ma gloire à un autre, ni aux idoles la louange qui m'est due. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 147. Sans fin, je proclamerai ta victoire et ton salut. Sans fin, je proclamerai ta victoire et ton salut. Glorifie le Seigneur, Jérusalem. Célèbre ton Dieu au Sion. Il renforça les barres de tes portes. Il a chez toi béni tes enfants. Il assure ton sol de la paix. Et de la moelle du froment te rassasie. Il envoie son verbe sur terre. Rapide coule sa parole. Il dispense la neige comme laine et répand le givre comme cendre. Il jette sa glace par morceaux. À sa froidure qui peut tenir. Il envoie sa parole et fait fondre.
Il souffle son vent, les eaux coulent. Il révèle à Jacob sa parole. Ses lois et jugements à Israël. Pas un peuple qu'il ait ainsi traité. Pas un qui ait connu ses jugements. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Sans fin, je proclamerai ta victoire et ton salut. De saint Éphrem au IVe siècle, le salut par le corps du Christ. Cette force qui ne peut être touchée, elle est descendue, elle s'est enveloppée dans des membres palpables, afin que les pauvres la touchent et qu'en palpant son humanité, ils perçoivent sa divinité. Car à travers les doigts de chair, le sourd-muet a senti qu'on touchait ses oreilles et qu'on palpait sa langue. Mais à travers les doigts palpables, quand fut rompu le lien de la langue et quand furent ouvertes les portes des oreilles closes, il perçut la divinité impalpable. Car l'architecte et l'artiste du corps vint à lui, et d'une voix douce, il créa sans douleur des ouvertures dans les oreilles sourdes. Alors aussi, la bouche fermée, incapable jusqu'alors de donner le jour à la parole, mit au monde la louange de celui qui, dans cette naissance des mots, faisait porter du fruit à sa stérilité. Il cracha sur ses doigts et les enfonça dans les oreilles du muet. Et il forma de la boue avec sa salive et l'étendit sur les yeux de l'aveugle pour nous faire comprendre que tout comme il existait depuis le sein maternel un défaut dans les yeux de l'aveugle, de même aussi quelque chose manquait aux oreilles du muet. C'est ainsi qu'un défaut de notre pâte humaine a été supprimé grâce au levain emprunté à son corps parfait. Il ne convenait d'ailleurs pas que notre Seigneur retranchât un membre de son corps pour éliminer les manques dans d'autres corps. Il a comblé le défaut des défectueux au moyen de quelque chose qu'il pouvait prélever de lui-même, tout comme les mortels le mangent à travers quelque chose qui peut être mangé. C'est ainsi qu'il fit disparaître le défaut et ressuscita des morts, pour qu'il nous fût possible de reconnaître que grâce au corps où habitait la plénitude, était comblé le défaut des défectueux, et que de ce même corps où la vie habitait, venait la vie pour les mortels. Alléluia, alléluia, alléluia. Toi
ce qu'il fait admirable. Il fait entendre les sourds et parler les muets. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Marc. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, Jésus quitta le territoire de Tyr. Passant par Sidon, il prit la direction de la mer de Galilée et alla en plein territoire de la Décapole. Des gens lui amènent un sourd qui avait aussi de la difficulté à parler et supplie Jésus de poser la main sur lui. Jésus l'emmena à l'écart, loin de la foule, lui mit les doigts dans les oreilles et avec sa salive lui toucha la langue. Puis, les yeux levés au ciel, il soupira et lui dit « Ephata », c'est-à-dire « Ouvre-toi ». Ses oreilles s'ouvrirent, sa langue se délia et il parlait correctement. Alors Jésus leur ordonna de n'en rien dire à personne. Mais plus il leur donnait cet ordre, plus ceux-ci le proclamaient. Extrêmement frappé, il disait « Il a bien fait toutes choses. Il fait entendre les sourds et parler les muets. » Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Bénisse le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, sur autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner d'affranchir la crainte et délivrer les mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en l'émission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Seigneur Jésus, tu as souffert la passion,
et tu es mort pour nous sur la croix. Tu nous as sauvés du péché, et tu attires à toi l'univers tout entier. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Père invisible, source de la lumière, fontaine de la vie et de toute vérité, donne l'esprit, illumine nos cœurs, que nous te connaissions, toi et ton Fils bien-aimé. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, prends pitié de Unis dans un même esprit, nous pouvons dire avec confiance la prière que nous avons reçue du Sauveur. Sois sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. En célébrant la mémoire de sainte Scolastique, Seigneur, nous te prions. Fais que nous sachions nous aussi te servir avec une charité sans défaut et goûter la douceur de ton amour. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, un seul Dieu pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce